njengoba sazi ukuthi ima sisebenza ngoba sijulile. Sinale principle leyo number 4 courtesy. Iyona le esiyenza namhlanje sikhathalela ama-customers ethu, ikakhulukazi abantu abadala. Namhlanje siyasibakhumbula nangendlela esigole ngayo nje ukubona nje sekanje sithi asifike ezingeni lavo before sibasede sibonakale sifana noma ama-customers ethu amadala they are the most loyal. Uzoba fica ukuthi ngibona abakhathalela ama-accounts abo, ngibona ukuthi uma beholile baqale la bakhumbule ukuthi umasipala accounts first, ama-accounts abo kufanele abe up to date ukuze bangavalelwa baqale kwenyanga. La eMegacity kuningi okutholakalayo la, siyaphokhisa ama-accounts abafuna ukukhokha, abafuna ukubhukha amathuna, badekha amathuna abo, abafakwe iy'kweletu sebengasakwazi ukukhokha, siyakwazi ukubanikeza ama-options. Maningi ama-options akhona, siba ney'kesheli. NgoJuni besenza u-50%, ama-customers amaningi akwazi ukuthi asizakale. Siyabonga ukuthi nilokhu neza la, kusho ukuthi sisebenzisana kahle nani ma-customers. Sibonga ukuthi nihloniphe ama-accounts enu, nikhokhe, niqhubeke njalo. Uma ninezikhalo, ningafutha ukuthi nivakashele la e-office ngoba kusho bengeke ngikuthole.